Horas ma di hita saluhutna. Amanami, inanami, ruas ni hurianta, na tongon mandohoti parmingguan di bagasta be, selamat hari Minggu. Tapungka ma parsaoranta di parmingguanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 565, ayat 1 dohot ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mangasahon Debata, sai hamonangan do ulahononta. Ngot ma Ho ale parhinaloan, tarsunggul ma ahu di buha siang ari. Pujionku ma Ho di tongatonga ni angka bangso ale Tuhan, endehononku ma Ho di tongatonga ni angka marga. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami pangkirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian memperkuat imanku. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik na parjolo sahat tu patik pasampuluhon dohot lapatanna. Patik parjolo, Ahu do Jahowa Debatam ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian ma Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu, maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni panghophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean, alai anggo parasi ni rohangku na so tupa munsat sian Ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasihi ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk ni epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Hesekiel bindu 2, ayat 1 sahat ro di ayat 5. Tajaha ma marsingkat soring. Jadi didok Ibana ma tu ahu: Ale anak ni jolma, ojakhon ma patmu, asa mangkatai Ahu tu ho. Dung i uju mangkatai Ibana tu ahu, bongot ma Tondi i tu bagasan ahu. Laos dipajongjong ahu di pathu, gabe manangani ahu tu Ibana na mangatai dohot ahu. Dung i didok Ibana tu ahu: Ale anak ni jolma, Ahu ma marsuru ho tu halak Israel, tu bangso angka na manggunturi dompak Ahu. Nang nasida, nang ompunasida, sai marbalik do sian Ahu rasirasa sadari on. Ahu ma tongon marsuru ho tu angka na pir bohi dohot na tangkang marroha, jala dohononmu ma tu nasida: Boti hata ni Tuhan Jahowa. Alai anggo nasida, manang tangihononna manang ndang, ai bangso panggunturi do nasida. Gabe diboto nasida naung adong panurirang sada di tongatonga nasida. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amen. Takkan kuubah nada ini. Tapatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon. Na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana mulak sohot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tingting ni hurianta, Minggu tanggal 4 Juli 2021, Minggu palimahon dung Trinitatis. Topik ni jamita, borhat ma ho, jala baritahon ma hata ni Tuhan i. Tingting parjolo, ruas na monding. Na di ari Selasa, 29 Juni 2021, nunga marujung ngolu inanta Desmina boru Simorangkir, marumur 92 taon. Na hinabaluon ni amanta Sintua Gustav Adolf Sitompul na hinan, dohot lima halak ianakhon nasida, tolu halak ndang marhasohotan dope. Maringanan di Komplek Perhubungan, Jalan Garuda nomor 37, RT 05, RW 10, Kebayoran Lama Selatan, Jakarta Selatan, Banjar Kampung Perigi. Di ari Kamis tanggal 1 Juli 2021 i do, bangke ni inanta na jumolo monding i ditaruhon tu TPU Tanah Kusir. Na di ari Jumat 2 Juli 2021, nunga marujung ngolu amanta Salem Pardamean Silalahi, marumur 86 taon, na hinabaluon ni inanta Minasnur boru Silaban, dohot onom halak ianakhon nasida, sude nunga marhasohotan. Maringanan di Jalan Delman Utama, nomor 46, RT 12, RW 9, Tanah Kusir, Kebayoran Lama Utara, Jakarta Selatan, Banjar Bendi Peninggaran. Di ari Sabtu tanggal 3 Juli 2021 i do, bangke ni inanta na jumolo monding i ditaruhon tu TPU Tanah Kusir. Antong taingot ma manangiangkon sude keluarga na tininggalhon ni inanta na monding i, asa tumibu tarapul rohanasida. Tingting paduahon na marbagas. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagasan ma donganta Firman Doni Penalosa Manalu, anak ni amanta Sintua Lehorman Manalu, tubu ni inanta Seriati boru Tampubolon na hinan, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Mukhtaruddin nomor 11, RT 02, RW 10, Komplek PU Pasar Jumat, Lebak Bulus, Jakarta Selatan, dohot oroanna, Patricia Esther Anggreni Ota boru Tampubolon, boru ni amanta Hardi Ota na hinan, tubu ni inanta Mevi Londa, ruas ni GMIM, Gereja Masehi Injili di Minahasa, Immanuel Sumarayar. Maringanan di Jalan Jaga 4, Desa Sumarayar, Langowan Timur, Minahasa. Pamasumasuon dipatupa di hari Minggu, tanggal 11 Juli 2021, di Aula Point Square. Sai dipasupasu Tuhanta ma donganta na naeng manjalo pasupasu parbagason i. Tingting patoluhon, peneguhan sidi dan baptis dewasa. Sadari on Minggu 4 Juli 2021, patupaon ni hurianta do tu onom halak parguru manghatindanghon haporseaon. Naung jolo marsiajar sian Amang Pendeta Eben Simanjuntak, M.Th., Pendeta Resort, dohot Inang Pendeta Jojor boru Pardede, S.Th., Pendeta Fungsional. Sada sian nasida manjalo pandidion na badia. Tabo ma di tangiangta, asa denggan mardalan ulaon i. Tingting na paopathon, sermon ama, dipatupa di hari Selasa tanggal 6 Juli 2021, mulai pukul 19.30 WIB, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Sermon lansia dipatupa di hari Rabu, tanggal 7 Juli 2021, pukul 9 WIB, sahali sabulan. Niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Sermon parompuan dipatupa di hari Kamis, tanggal 8 Juli 2021, pukul 9 WIB, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Sermon naposo bulung dipatupa di hari Kamis, tanggal 8 Juli 2021, pukul 19.30 WIB, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Sermon remaja dipatupa di hari Jumat, tanggal 9 Juli 2021, pukul 18 WIB, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Sermon guru-guru sikola minggu dipatupa di hari Jumat, tanggal 9 Juli 2021, pukul 20 WIB, patupaon ni hurianta do sermon guru-guru sikola minggu, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Kelas katekisasi dipatupa di hari Sabtu, tanggal 9 Juli 2021, masuk pukul 8 WIB, niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak, M.Th., melalui aplikasi Zoom. Tingting palimahon, ruas na tamba. Mulai sadari on, Minggu tanggal 4 Juli 2021, nunga tajalo be gabe ruas ni hurianta keluarga Saidirman Nainggolan, Inang Rentina boru Simanullang, dohot sada dakdanak boru, na ro sian HKBP Kampung Juhar, Resort Kampung Juhar, Distrik 14 Tebing Tinggi Deli, Sumatera Utara. Maringanan di Tanah Kusir 2, Jakarta Selatan, masuk Banjar Tanah Kusir Selatan, NPJ 1954. Songon i ma tingting ni hurianta, Tuhanta ma na mamasumasu. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, na dohot marpungu marminggu di bagasan sadari on di ganup bagasna be. Pinasahat ma tu hita saluhutna, selamat hari Minggu. Hata ni Debata turpuk jamita di hari Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Evangelium ni si Markus, bindu 6, mamungka ma i sian ayat 6b sahat ro di ayat 13. Songon on ma didok hatana, tajaha ma marsingkat sorin. Laos diliati ma angka huta di na saluat i mangajari. Jala diorai ma boanonnasida manang aha tu tonga dalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohos pe, nda holan tungkot. Laos didok do tu nasida: Ia dung dibongoti hamu jabu, disi ma hamu mian paima borhat muse. Jadi borhat ma nasida marjamita mandokkon paubahon roha. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, hatorangan ni turpuk jamitanta di Minggunta sadari on pinasahat tu hita sian hata Indonesia asa sude boi mangantusi angka na mandohoti parmingguon di ganup bagasna be, angka ianakhonta, remaja, naposo nang hita saluhutna. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam topik khotbah Minggu pada hari ini dikatakan, "Pergi dan beritakanlah firman Allah." Borhat ma ho, jala baritahon ma hata ni Tuhan i. Itu berarti suatu perintah. Perintah yang disampaikan oleh Yesus kepada kita semua orang percaya. Perintah yang disampaikan kepada kita semua yang sudah mengenal Tuhan Yesus tanpa terkecuali. Itu berarti bagi setiap orang percaya atau setiap orang yang sudah mengenal Tuhan Yesus, tidak ada alasan untuk mengatakan bahwa itu bukan tugas saya, bukan pekerjaan saya untuk memberitakan firman Allah. Karena sudah ada yang melakukan itu. Pekerjaan untuk memberitakan firman Tuhan sudah ada yang melakukannya. Atau sudah ada yang dikhususkan untuk menyampaikan firman Tuhan. Jadi saya tidak ikut lagi untuk memberitakan firman Tuhan Allah. Kenapa saya harus ikut memberitakan firman Tuhan Allah? Karena sudah ada yang bertugas ke situ, seperti pendeta, evangelis, sintua, bibelvrouw, atau diakones. Jadi saya orang percaya cukup hanya mendengar firman Tuhan yang mereka sampaikan. Tentu itu bukan menjadi suatu alasan bagi setiap orang percaya untuk menolak apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus agar pergi memberitakan firman Allah. Kita semua orang percaya diutus oleh Tuhan Yesus untuk pergi borhat memberitakan firman Tuhan atau menyampaikan kabar baik kepada semua orang di mana kita berada. Memberitakan firman Tuhan bukan berarti kita harus berkhotbah di tempat-tempat ibadah, di tempat-tempat khusus, atau di gereja, atau di tengah-tengah satu persekutuan di mana kita berada. Tetapi memberitakan firman Tuhan yang dimaksud di sini adalah bagaimana kita orang percaya mengaktualisasikan firman Tuhan yang kita sudah tahu, firman Tuhan yang kita sudah baca, atau firman Tuhan yang sudah kita dengar dalam kehidupan kita. Mengaktualisasikan di mana kita berada. Tentu apa yang kita sampaikan, apa yang kita akan lakukan berhubungan dengan kebenaran, apa yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus. Karena firman Tuhan yang diberitakan dan yang kita sudah tahu, semuanya berisikan tentang kebenaran. Yang pasti, jika kebenaran itu akan didengar dan diterima oleh setiap orang. Jika firman Tuhan benar-benar dipercayai sebagai sumber kebenaran dalam hidup. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, menyampaikan kebenaran berdasarkan firman Tuhan. Itu berarti apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat, apa yang kita sampaikan, dan apa yang kita tunjukkan di dalam kehidupan kita adalah sesuatu hal yang baik atau tidak bertentangan dengan apa yang dikatakan dalam firman Tuhan. Jadi kita tidak bisa sangkal, memang di tengah-tengah dunia ini ada orang yang mengatakan diri sebagai orang percaya, namun dalam tingkah laku dan perbuatannya, perkataannya bertentangan dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus. Atau apa yang telah disampaikan Allah melalui firman-Nya. Bahkan hal-hal yang bertentangan itu dianggap sebagai suatu hal yang baik dan benar. Sepertinya memaksakan diri untuk mengatakan bahwa yang dilakukan itu benar, baik, bahkan mengharapkan pujian dari orang lain yang mendengarnya. Itu membuktikan bahwa Tuhan dalam kehidupannya sepertinya tidak berguna, tidak bermanfaat di dalam hidupnya. Kalaupun dinyatakan sebagai orang percaya, orang yang beriman, tetapi makna firman Tuhan di dalam kehidupannya tidak mempunyai makna. Inilah yang disampaikan oleh Yakobus dalam suratnya pasal 2 ayat 14. Apakah gunanya, saudara-saudaraku, jika seorang mengatakan bahwa ia mempunyai iman, padahal ia tidak mempunyai perbuatan? Dapatkah iman itu menyelamatkan dia? Selanjutnya dalam ayat 17 dikatakan, demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Itu berarti imannya tidak berfungsi, tidak berguna, dan sama saja tidak mengenal Tuhan. Jadi sama halnya dengan orang yang mempunyai iman atau yang mengatakan percaya kepada Tuhan Yesus, tetapi semua perbuatan-perbuatannya, perlakuannya, perkataannya bertentangan dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus. Oleh karena itulah, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita, melalui firman Tuhan pada hari ini, kita diingatkan kembali sebagai murid-murid Tuhan Yesus, sebagai pengikut-pengikut Tuhan Yesus, untuk bersedia melakukan perintah yang disampaikan oleh Yesus, memberitakan firman-Nya. Kita diutus oleh Tuhan Yesus di dalam kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini. Tuhan Yesus telah mempersiapkan kita karena Dia akan menyertai dan melindungi setiap orang percaya dalam melakukan tugas memberitakan firman Tuhan di mana pun berada. Sama seperti apa yang disampaikan oleh Yesus kepada murid-murid-Nya. Yesus mengutus mereka. Yesus menyuruh mereka tanpa harus membawa bekal, persiapan-persiapan. Karena Yesus sudah menjamin kehidupan para murid-murid-Nya. Di mana pun mereka memberitakan firman Tuhan, Yesus akan tetap berada di tengah-tengah mereka. Oleh karena itu, kita sebagai orang percaya yang sudah dianugerahi dengan Roh Kudus, itulah yang menyertai, itulah yang melindungi kita di mana pun kita memberitakan firman Tuhan itu. Karena kehidupan setiap orang percaya akan selalu memperoleh berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus. Kehidupan orang percaya di mana pun berada akan senantiasa dilindungi, dan Yesus tetap menganugerahkan berkat yang baik di dalam kehidupan setiap orang percaya. Amin. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa di sorga, pada hari ini kami hadir di hadapan-Mu untuk mengucap syukur atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami, yang senantiasa menyertai kami, sehingga kami boleh bersekutu mendengarkan firman-Mu pada hari ini di tempat di mana kami berada. Engkau mengingatkan kami sebagai orang percaya yang sudah mengenal Engkau, ya Tuhan, untuk ikut melakukan apa yang Tuhan sampaikan, di mana kami juga dapat memberitakan firman-Mu di tengah-tengah kehidupan kami di mana pun kami berada. Dan kami yakin percaya bahwa Tuhan akan selalu menyertai dan melindungi kami, memberikan kesehatan kepada kami semua orang percaya. Itulah pengharapan kami, ya Tuhan. Dalam keadaan dan situasi yang terjadi pada saat ini di tengah-tengah kehidupan kami, di mana kami berada, kami merasa resah dengan keadaan yang terjadi pada saat ini, Tuhan. Kami hanya berpengharapan kepada-Mu. Kami hanya tetap bersandar kepada-Mu agar Tuhan Yesus menyertai kami, melindungi kami, menjauhkan kami dari apa yang tidak kami kehendaki. Dan kami juga dapat melakukan apa yang Tuhan perintahkan kepada kami melalui firman-Mu, untuk memberitakan firman-Mu melalui semua perbuatan kami, perlakuan kami, dan perkataan kami. Kami menunjukkan itu bahwa firman-Mu-lah yang kami nyatakan. Terima kasih karena Engkau telah mengingatkan kami kembali pada saat ini, ya Tuhan. Sebagai orang percaya, orang yang sudah mengenal Engkau, kami mampu untuk melakukan tugas yang Tuhan telah berikan kepada kami semua. Terima kasih, Tuhan, atas firman-Mu. Pada saat ini kami berdoa buat semua jemaat-Mu, semua orang percaya di mana pun berada, baik di rumah masing-masing, di dalam pekerjaan. Kami yakin bahwa Engkau yang senantiasa menyertai dan melindunginya. Begitu juga pada saat ini, ya Tuhan, sebagian dari kami anggota jemaat-Mu di HKBP Kebayoran Lama, yang pada saat ini ada jumlahnya 78 orang yang sedang dalam perawatan, baik di rumah maupun di rumah sakit. Kami hanya berpengharapan hanya melalui kuat kuasa-Mu untuk menolong, memberikan kesembuhan. Hadirlah Engkau, ya Tuhan, di rumahnya masing-masing, supaya anggota jemaat-Mu yang pada saat ini dalam keadaan sakit, mereka bisa sehat, pulih, dan tetap dalam keadaan kuat untuk menghadapi apa yang ada di dalam kehidupannya. Dan kami yakin dan percaya Tuhan akan menjamah mereka yang pada saat ini sedang dalam keadaan sakit. Ya Tuhan Allah, hanya kepada-Mu-lah kami memohon pertolongan. Begitu juga semua masyarakat penduduk Indonesia. Kami mohon Tuhan menjaga, melindungi, karena situasi kami di tengah-tengah kehidupan kami di dunia ini sudah semakin banyak yang terpapar oleh karena COVID-19 ini. Ya Tuhan, lihatlah dan tolonglah semua kehidupan kami sehingga jauh dari penyakit itu, terhindar dari penyakit itu. Ya Tuhan Allah Bapa di sorga, melalui hari ini, dalam persekutuan kami ini, Tuhanlah yang senantiasa menjawab semua apa yang kami harapkan, kami inginkan dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Inilah doa kami yang kami sampaikan kepada-Mu. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Hata ni Debata, ojahan ni peleanta, i ma sian Roma bindu 12 ayat 1. Na huapoi ma hamu ale angka dongan marhitehite asi ni roha ni Debata. Pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinaholomohon ni Debata. I ma hadaulatan ni na marroha. Marende ma hita huhut papungu pelean. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, angka amang inang.